Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 26 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Trwa travayer konstriksyon Ougandais i rann lapel devan baro State House pour rod led pour zot ganny peye sa ki zot ganny drwa. 15 etidyan ki'n konplet zot letid kot Liniversite Lazi Pasifik in resevwar zot diplonm dan en seremoni virtyel kot Labank Santral. An vi sitiasyon COVID-19 dan pei, serten biznes lo Praslin in bezwen revwar zot fason fer biznes e menm sanz landrwa kot zot baze. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Trwa travayer konstriksyon Ougandais ti'n stasyonnen devan baro State House ozordi apremidi. Anfet, zot in dir nou ki zot ti laba depi yer swar. Zot ti sipoze retourn dan zot pei yer swar akoz lakonpannyen ki zot ti pe travay avek pandan sa dernyen 6 mwan pa'n renouvle zot kontra. Me zot in refize ale akoz zot dir enn zot ansyen anplwayer i ankor dwa zot zot saler. Dapre Minister Lanplwa, sa anplwayer ti'n ganny ordonnen par Tribinal Lanplwa pour pey sa bann travayer, me i an se moman dan prizon, kondannen pour en lot ka, e i napa okenn byen lo son non ki kapab ganny sezi pour pey sa bann travayer. The situation started yesterday at around 3 p.m. That's where the people of employment plus the temporary company, WM, came to us. They said that today you must go back to your country. We are trying to ask them, why are we going without payment? They told us that you are going by force. So they dropped us at the airport. They wanted us to board the plane by force, whereby that's why we came here since yesterday, 6 p.m. We want the office of the president to assist us so that we get our money, we go back to our country. Have a family, still suffering, you see. Yesterday sleeping here. This is my luggage. Tou le mwan, lanplwayer ti pe mank zot saler pour pey zot aler. E case ti vin kot Minister Lanplwa. So, malgre Minister Lanplwa in enterveni on and off, lanplwayer in still annan aryeraz. E kot in arive evantyelman kot sa case in ariv Employment Tribunal. Apre ki'n ekout sa case, in donn en ruling dan faver sa bann travayer. E son ruling i ti dir sa lanplwayer konmkwa i bezwen donn, pey tou sa ki dwa sa trwa travayer, donn zot food and shelter, e until then, apre ki ou kapab fer zot ale. Be an menm tan ki sa lanplwayer ti annan sa case avek sa trwa travayer, i ti annan en case kont enn son kliyan ki ti met en case kont li an kour pour li pa'n konplet son louvraz. Baze lo sa case ki sa kliyan ti mete, sa kliyan ti ganny son case, e sa lanplwayer ozordi i end up dan prizon. OK? So, ler nou, Minister Lanplwa, nou'n aprann sa sitiasyon, nou'n pran en desizyon kot nou'n transfer sa trwa travayer, nou'n donn zot en nouvo lanplwayer. OK? So, ti annan lagreman ki ti'n fini ganny fer, sa trwa travayer ti'n konpran tou kondisyon. Zot in travay avek sa nouvo lanplwayer pour en peryod 6 mwan. Apre 6 mwan, in dir zot koumsa pa pe renew zot kontra e zot pou retourn dan zot pei. Dapre nou konpran, pour dir zot in refize pour kit pei, an dizan ki zot premye lanplwayer i bezwen settle sa larzan avan zot kit Sesel. I vreman sad ki sa sitiasyon in arive yer. E la ozordi nou pe vwar avek imigrasyon ek lapolis ki pli bon fason nou kapab asiste zot pour sa 3 zour, sa 4 zour, ziska ler zot ganny en lot flight pour zot al dan zot pei. Bann etidyan ki'n termin zot letid kot Liniversite Asia Pacific, Malezi, in dekrir zot letan ki zot ti pe etidye konman en letan difisil, sirtou pandan pandemi COVID-19. Sa 15 etidyan ti graduate dan en seremoni virtyel sa semenn kot batiman Labank Santral. Lazans pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, i dir sa i form par en nouvo normal pour redwir risk transmisyon parmi bann etidyan. Ti kot batiman Labank Santral ki en group 15 etidyan, dan ki 11 ti prezan, ti graduate ofisyelman dan en seremoni virtyel. Sa i apre ki zot in termin zot letid kot Liniversite Asia Pacific, en liniversite ki spesyalize dan teknolozi e inovasyon baze Malezi. Bertrand Loze i enn parmi 1500 etidyan sorti dan plizyer pei atraver lemonn ki'n graduate Mardi e Merkredi. I ti pe etidye pour en degre bachelor dan zesyon tourizm pandan 3 an. 3 an letid i pa ti fasil. Nou'n annan enn de letan kot nou'n tonbe, me selman avek sipor, determinasyon, sipor mon bann zanmi, mon bann fanmir, e osi mon bann lecturer at liniversite, zot in ed mwan pour mon kapab kontinyen. So, in terms of de distraction or bann disruptions ki'n arive, parey nou konnen, COVID-19 in ede pour kas en pe momentum ki nou ti pe study. E pour sela ki nou ti bezwen fer, se nou ti bezwen kontinyen nou laklas online. I pa'n fasil avek internet e ler, the time difference. So, sa in kree enn de pti baryer, me selman avek determinasyon ankor, avek sipor ki nou'n gannyen, nou'n kontinyen pouse pour nou kapab ozordi graduate e ganny nou degre. Beverly Kilendo ti en pe pli sanse, i ti termin son bachelor dan zestyon biznes an Oktob lannen pase, avan pandemi COVID-19 ti konmanse. I ti ranport en pri pour son lakonplisman eksepsyonnel. I pa'n vreman fasil, selman avek bokou determinasyon, motivasyon. Apre mon bann lecturers osi in motiv mwan bokou, zot in donn mwan lankourazman e zot in pous mwan pour ariv pli devan osi e mon kapab partisip dan en pe keksoz osi kot lekol. And in the end, ki ozordi mon very proud ki mon kapab arive ganny sa award. Oktob 2019 mon fini, so avan COVID in vini ki parey bann lezot manrmay zot in bezwen etidye online. Mon pa'n pas dan sa leksperyans pour etidye online, akoz mon ti'n fini tou mon letid. Ler i ti adres bann etidyan, Vis Sanselye Liniversite Asia Pacific, Harry Narayanan, i dir zot in fer sa graduation virtyel pour selebre, rekonnet e salye bann graduates 2020 pour zot lakonplisman remarkab pandan sa letan ekstraordiner. You, the class of 2020, is so special. Why? You had faced disruptions, difficulties, and challenges. I know a few of you who contemplated in deferring your studies. We are extremely pleased to note that you are here, albeit virtually, after overcoming all of these challenges and successfully graduating in your respective fields of studies. Congratulations. Sa graduation virtyel in organize par Lazans pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, an kolaborasyon avek Labank Santral. In fer avek bi pour minimiz risk transmisyon viris COVID-19. Given the fact ki nou dan letan COVID now, so ki bann etidyan zot pa pe kapab al lo campus pour zot partisip dan zot graduation, so nou'n war li konman en lobligasyon, mon kapab dir, pour asiste zot dan sa fason. Sa zafer graduation virtual la, i pe vin en nouvo norm, sa prezan ou kapab dir? Wi, letan ou pe gete, wi, akoz la i fer dezyenm graduation virtual ki ANHRD step in pour asiste manrmay avek. So, mon krwar i pou annan ankor demann dan lefitir si sitiasyon i kontinyen reste parey i ete la. Sa group etidyan ki'n graduate, laplipar zot pe fer en degre bachelor dan zestyon biznes, zestyon tourizm, relasyon enternasyonal e enzenyer dan progranm konpiter. Sitiasyon COVID-19 dan pei pe fer biznes lo Praslin sanz fason zot fason travay e menm sanz landrwa kot zot baze. Serten biznes dan batiman Fon Pansyon in fini ferm landrwa, me sa ki dan batiman Stormhouse, zot, zot in reste. Depi ki pandemi COVID-19 in konmanse, bokou biznes pa pe mars parey avan. Fon Pansyon i enn bann batiman ki pe lwe landrwa. Laba, i annan bokou biznes ki'n bezwen fermen akoz zot pa ti pe ganny kliyan ouswa revwar fason fer zot biznes. E lezot in bezwen sorti e al ouver dan en lot landrwa. Sa in ede kree loportinite pour bann lezot biznes ki pe rod en landrwa pour ouver. Pour mwan, mon Praslin i mars byen normal, pa ti ekspekte omwen so mon lekspektasyon. Ki mannyer ler nou'n vini, biznes in deroule isi. En lot biznes ki'n sorti dan batiman Fon Pansyon i labank ABSA. Pandan sa dernyen 10 an, ABSA ti annan en brans laba e resaman in anonse ki pe ferm sa brans. Sa labank ki sa letan ti Barclays in egziste dan distrik Grand Anse pour plis ki 35 an. Avek nouvo fason fer, kot bokou labank pe ofer zot servis atraver internet, reprezantan ABSA, Fabiola Horner, i eksplike akoz ki zot in pran sa desizyon pour fermen. Nou annan mwayen elektronik ki nou annan, ki nou'n met annan la avek nou bann kliyan pour zot servi, tel ki nou bann internet, fasilite lo ATM, kliyan konmela i kapab fer deposit, met larzan lo ATM, e zot pa bezwen en kart pour zot met larzan lo ATM. Nou annan nou brans Baie Ste Anne, ki zis lot kote laba, en pti parkour, en pti semen pour zot monte pour al Baie Ste Anne. Me Baie Ste Anne i laba ki nou kontinyen pour donn tou kalite servis, tou prodwi laba pour bann kliyan. Serten kliyan ABSA in vwar ki sa desizyon i kree problenm pour zot. Pour mwan, mon lopinyon, mon war li en pti pe mal. Akoz bokou dimoun i deservi sa brans la Grand Anse. Prezan i pou trouv lenkonvenyans parey bann dimoun ki pou fer zot banking, bann dimoun ki reste dan sa rezyon menm. Pour le moman, mon pou reste avek Barclays, me selman an alan, nou a gete. Mwan, mon enn ki servi ABSA pour fer preski tou mon tranzaksyon. Mon pe panse pou vin en gran problenm pour dimoun Grand Anse. E vi ki annan sa bann problenm COVID, i pe dir nou fer pa tro groupe, par egzanp, annan zis en labank, tou dimoun pou dan zis en labank, i pou vin en gro problenm. Mon krwar mon pou bezwen sanz mon labank. I pou difisil pour mwan al Baie Ste Anne. En lot biznes ki lwe lespas avek bann laboutik i batiman Storm House. Li osi i baze dan distrik Grand Anse. Laba napa okenn biznes ki'n sorti. De parmi bann propriyeter i eksplik sitiasyon ki zot ladan. Biznes in desann net. E deplis nou pa ni pe kapab fer vin keksoz la, byento larantre, Zanvye, nou pa konnen mannyer nou pou fer. Desanm lannen pase, biznes ti lively konmsi opre sa lannen la, depi ler COVID in vini, biznes in tonm net. Ti annan en moman kot it was lockdown, nou pa ti kapab operate, dimoun pa ti pe vini pour koup seve, et cetera. E since then, pour nou, biznes in pick up, me selman i pa'n pick up parey ti ete. Alright? E it's been slow, it is still slow. Lo son kote, propriyeter Storm House, Jeannette Grandcourt, i dir ki in konpran sitiasyon e an vi ki annan biznes ki pa'n operasyonnel pandan mwan Avril, in deside pour pa fer zot pey lokasyon. Tou mon tenants i la, mon annan senk. Ler COVID in konmanse, ler bann keksoz in vin en pti pe low profile, konmsi ou ti remarke zot pa pe kapab meet ends, mon pa ti lwe zot, mon ti les zot, mon ti donn zot gras. I annan en parti mon ti donn zot gras en mwan, de mwan, i annan kat, senk mwan. Biznes i low, dan tou fason. Mon pa ankor fer personn kite, mon pa pou fer zot kite. 15 dimoun ki ti pe vann zot prodwi obor semen vil in ganny kiosk dan ansyen zarden zanfan pour vann zot prodwi. Ti annan serten konsern ki ti'n leve o size sa bann vander e Lazans Lantrepriz SA i dir ki sa fasilite a ed zot fer zot biznes dan en landrwa pli apropriye. 15 dimoun ki ti ape vann zot prodwi en pe partou obor semen dan lavil, enkli dan lari bazar, in aprezan ganny en kiosk kot zot pou fer zot lavant. Zot vann lenz, manze e lezot prodwi. Sa bann kiosk i dan ansyen zarden zanfan e sa bann vander ti ganny lakle zot kiosk resaman. Se Lazans Lantrepriz SA ki pe administre sa bann kiosk. Zot eparpiye en pti pe partou dan lavil e zot rankontre bokou problenm. E sa bann kiosk zot ti ganny promet en pe letan pase, so nou, nou'n travay lo la pour nou kapab delivre, donn zot en fasilite pour ki zot annan en landrwa kot zot kapab plase, vann zot prodwi ki zot vann dan lavil. I pa as gran as kot Esplanade, me selman i touzour en fasilite pour konmanse. E in the future, nou e sa nou kapab travay lo pli meyer fasilite. Nou, in fact, annan en gran lalis, so nou'n bezwen streamline ant sa bann ki depi la pli lontan, fer interview, fer en prosedir alokasyon, e nou'n organize pour ki zot tou zot la ozordi pour pike. Malgre i annan enn de ki pa'n kapab make it, me selman apre zot pou pas kot nou pour fer le neseser. Madanm Apou i dir ki SA in bezwen fer negosyasyon avek serten lazans konsernen e ariv lo en lagreman pour li kapab gard sa bann kiosk dan sa landrwa. Pour SA, nou, nou'n lager sirtou sa kote isi, akoz nou bann kiosk, nou pa'n anvi bouze, nou pa'n anvi fer bann deplasman ankor al rod en lot landrwa. So nou negosye avek SSA, avek Minister Later, pour ki SA i gard part of the ex-playground. Nou anvi anmenn en pti pe plis lavi isi. Apre en pti pe plis lord, lapropte. Me selman sa i pa depan zis lo nou, nou pe ankouraz bann tenants osi pour fer bokou lo zot kote. En pti pe plis aktivite, me selman la COVID en pti pe restriksyon, me touzour nou serye. met bann fasilite asize, si zot le vin manze isi, zot annan fasilite, parey nou koze fasilite twalet, bann tenants, kiosk, bann food vans, everybody a benefisye. Sa bann vander i byen kontan ki zot in ganny zot kiosk ki zot dir lontan zot ti pe espere. Mon byen kontan ki nou'n ganny sa ozordi, nou'n vreman lontan ki nou ti pe espere, omwen nou'n bout ganny li. Nou ganny en kado Christmas. Ki biznes ou ladan? Biznes lenz assorted. Tou nou bann madanm ki'n sorti nou zwaye ozordi apremidi, nou dir en gran mersi ESA pour pran sa bon inisyativ pour fer nou kontan. Nou montre ki nou bann madanm, nou pa pe dormi. Nou toultan pare la pour nou debrouye, pour nou montre nou lafyerte, nou devosyon anver nou kominote, anver nou pei. Sa bann vander pou pey en lokasyon pour sa kiosk ki kapab ant 1000 a 1500 roupi dapre CEO ESA, me i dir ki bann lotorite konsernen i ankor pe desid lo en pri final. In kout ESA anviron 400 000 roupi pour konstri sa 15 kiosk. Pour plizyer pei Commonwealth, le 26 Desanm i reprezant lazournen Boxing Day, kot lazournen Nwel i kontinyen ganny selebre. Vi ki sa lannen, le 28 Desanm, le 26, pardon, Desanm i tonm en zour Sanmdi, nou lekip ti fer en pti letour dan lavil e lo lans Beau Vallon, osi byen ki Anse Royale, pour vwar en pe ki dimoun pe fer ozordi. Nou lekip ti plito zwenn bann etranze ki ti pare pour koz devan kamera, e fodre dir ki ti en lazournen ki ti plito enn ki ti kalm. Trafik ki ti pe bouze parey labitid san okenn problenm blokaz, e setaki pe fer son prop lokipasyon dan lavil, malgre ti napa bokou dimoun, ti sitiasyon lavil bomaten, selman en zour apre lafet Nwel. Malgre en Sanmdi, pour sa ler ki ti ete, lazournen ti plizoumwen kalm e menm bazar dimoun ti plito rafale. Nou isi dan lari bazar en pti pe apre 10 er bomaten, kot parey kapab vwar, latmosfer en pti pe trankil, napa bokou dimoun ki pe sirkile, setaki pe aste zot keksoz labitid. E nou'n osi vwar ki annan ki ankor pe swet kanmarad Zwaye Nwel e menm en pti swe lannen davans. Me latmosfer i plito kalm konpare avek bann lannen oparavan, kot son lannmen Nwel i annan bokou dimoun ki petet in konmans zot shopping lannen, me pour sa lannen i pa paret leka. Lo lans Beau Vallon, dan ver pros 11 er bomaten, on dire en dezer. Nou lekip ti osi fer letour lo lans Anse Royale, kot la nou ti zwenn detrwa touris, ensi ki travayer etranze, parey sa kominote Malgas sorti kot IOT, ki ti pe pas sa lazournen pour kontinyen selebre lafet Nwel ansanm. E pandan sa lannen 2020, nou annan sa problenm COVID-19, tou dimoun pa kapab sorti, pa kapab fer nanryen, pa kapab fer parti. Parey la nou, konmsi en pti kominote Malgas ki konmsi pe fer en pti sorti akoz sa Nwel, mersi Bondye ki'n donn nou lavi ankor, pour kit nou ankor an bonn sante pour sa lannen. Me la nou konmsi sorti en pe pour profit en pe, pour release en pe sa stres ki nou annan pandan sa lannen 2020. Nou fer en pti parti an fanmir ozordi, konmsi sa pour release, apre osi pour donn, pour prepar sa lannen 2021, pour ki mannyer nou kapab zwenn sa lannen 2021, pour fer en pe plis project, travay, tou keksoz pour sa lannen. E osi, anmenmtan, menm si nou fer sa parti, nou bezwen fer posib osi pour swiv sa prosedir lalwa lasante pour kit menm distans, tou keksoz, pour kit, akoz nou pa pou konnen, sa problenm COVID i ankor partou dan tou lemonn antye. Savedir nou bezwen respekte tou sa la. Today we buy some fish and in the evening we cooking some fish and have a little bit fun, drinking a beer. Now we swimming a little bit. It's very nice to enjoy the nice food in Seychelles. Well, Seychelles is a beautiful island. It's a paradise, I would say. I travel all over the world almost and spend a lot of time in the beaches, and I find that Seychelles is really unique. So with regards to the pandemic right now, so how are you finding Seychelles? Does it feel like it's a free environment for you to enjoy your vacation? Very much, very much. The pandemic, as I learned, Seychelles knew how to deal with it in a very good condition. I read about the number of the people who are positive, and I'm very impressed about how low the number is, and I really feel safe here. Nou ti osi zwenn serten Seselwa, malgre pa bokou, ki ti'n zwenn an fanmir pour fer en pti dezennen, malgre ki zot pa'n pare pour koz avek medya. Nou al lo nouvel spor aprezan. Dan golf, wikenn pase, Golf Club Anse Aux Pins ti deborde avek bann zenn e ansyen zwer ki ti'n rann lapel pour dernyen dan seri tournwa Absa Mug. La ti annan de venker, Charlie Morin ti meyer zwer sa seri pour sa lannen, tandi ki Jerry Jean-Baptiste, li ti meyer zwer pour sa mwan Desanm. Tournwa Absa Mug i deroul tou le mwan, sa i vedir ki depi Zanvye ziska Novanm, i annan en venker, me ti konmans byensir anba Barclays. E zisteman, sa bann venker ti bann ki ti favori pour ranport konpetisyon McQueen Medal. La ti annan bann zwer parey Axel Andrade, Damien Noirot, Cadney Laporte, Daryl Anthony, Godfrey Andrade, Eddie Micok, Adrian Andrade, Nicole Chioni, Alexis Paron, Robin Johnston e Charlie Morin ki ti bann ki ti favori. Me dan dernyen round sa tour ki ti fer pour sa mwan Desanm, pa tou ki ti pe zwe byen, sirtou apre premye letour. La ti annan Axel Andrade, Cadney Laporte ek Charlie Morin ki ti favori apre premye letour, kot zot ti'n tap 37 e osi 36 pwen. Antretan, letan ki batay ti kontinyen lo back nine ant sa 11 favori pour kapab konnen lekel ki ti pou ranport sa meday, lezot zwer zot ti bataye pour sa premye tit Absa. La fodre dir ti annan performans remarkab bann zenn zwer parey Jayden Deltel, ki isi nou zwenn li lo back nine lo 17yenm trou. Lo premye nef trou, Deltel pe met bokou presyon lo bann veteran sa spor. Lo front nine, i ti tap 35, pli bon skor, e lo back nine, letan nou ti zwenn li lo 17yenm trou, i ti'n tap kat fwa avan met boul dan trou. Jayden pa ti neseserman pe zwe son meyer golf lo back nine, e alors i ti rantre avek en skor 36. Sa i fer ki Jayden Deltel ti fini avek en net 75, sa akoz i ti bezwen osi azout son de skor lo front nine, sa ki 35 e osi 36 lo back nine, e apre i ti bezwen azout ankor 4 pwen pour son andikap. Donk Deltel ti fini avek en net 75. E deza la, sa zwer ti'n fini sorti lo lalis bann favori. Me lezot zenn zwer ti pe osi montre zot potansyel deor. La enn ki pa tro bokou letan pe zwe golf, Jake Sells, ti rantre li avek 45 lo front nine e 49 lo back nine. Me kwa ki ti met li parmi bann favori, i akoz son andikap ti tre for, 25, e letan ti 25 pour son andikap, zisteman ti reste li en net 69. Pour en bon pe letan, Sells ti reste devan avek sa skor, menm si lezot zwer ti kontinyen rantre dan clubhouse. Me enn ki ti pou sanz sa rezilta i Jerry Jean-Baptiste, en senior avek bokou leksperyans, e malgre ki ti annan gro lapli deor, Jerry Jean-Baptiste ti mentenir son zwe lo en ton preske dir parfe. Avek sis birdie lo back nine, sirman personn pa ti pou tous Jean-Baptiste, ouswa parey zot apel li Jerry Jerry. I ti rantre avek en skor 31. Sa ti fer li fini avek 65, e letan zot ti azout 3 pwen pour son andikap, Jerry Jerry ti fini avek en net 68 pour li ranport pri meyer pour sa tournwa Absa Mug pour mwan Desanm. I ti en tit ki mon ti'n met li sitan deryer dan mon CV, parski mon dir, konnen 10 an pase mon ti gannyen, so napa sans mon lager ankor. Mon reganny ankor, mon vreman kontan. Avek lapli, i tou mon leksperyans ki mon'n servi pour zwe back nine. Vi ki premye round mon get skor mannyer i ete, e mon war pour dir menm premye round mon ki'n fer meyer skor, e mon dir back nine zis ale, servi leksperyans, parey zot konnen. Mon zis hold on, zis pour sot sa lot pa pour ranport laviktwar. Antretan, pour pri McQueen osi ti vwar Charlie Morin mentenir son zwe byen for lo back nine e ti rantre avek en skor 37. Lo premye nef trou osi ti'n tap 37, donk son total ti 74. Jean Ross, me letan zot ti tir 4 pwen pour son andikap, Lamourin ti fini avek en net 70. Sa veteran dan Golf Sesel ti donk ranport premye pri pour konpetisyon McQueen, byensir avek bann pri tre, tre enteresan. Nou tou nou compete pour the grand prize of the McQueen's Medal. Be ti annan apepre 9, 10 dimoun ki'n zwe la, bann top class golfer ki'n zwe la. E mwan ozordi mon'n bat zot tou, mon'n sorti venker, be mon very happy, e i en laglwar pour mwan. Eski ou ankor zwe li pirman pour konpetisyon oubyen zis pour lwazir? Non, mon zwe li pour lwazir, me selman ki mon fer, letan mon vin zwe konpetisyon mwan, premye letour, mon get en kou skor ki mannyer i ete lo board. Si mon trouve ki mon en contender, mon konsantre mon dezyenm letour. Me si premye letour, mon gete ki i annan bann zenn, zenn manmay ozordi la, ou pa kapab tous zot, ou konnen, bann la i bon la, ki zot pe masakre nou. La mon enjoy, mon zwe mon dezyenm letour, mon enjoy mon lavi, mon enjoy mon golf, to have fun. I annan en pe letan ki Jayden Deltel pe esey swiv en formasyon Sid Afrik pour li vin en zwer golf profesyonnel. Jayden i atase avek en lakademi e pandan 2019 e 2020, in partisip dan plizyer tournwa laba. Me sa zenn zwer 15 an i fer konpetisyon anba paviyon Sid Afrik. Moved about probably 3 years ago, just over 3 years ago, and there's been plenty competitions there on the Golf RSA circuit each year, with a lot of competition. The competition's great there. Each and every competitor pushes each other to be better, including myself. And we practice very hard there, and the competition's been great. And obviously the courses and the practice facilities over there are just amazing. And it's been really enjoyable and fun so far, yeah. And what about your results? So far, I think for my age, I'm ranked maybe second in the country, I think, at the moment. And I've won a couple, I've won a national event and I've won a couple provincial events. And I've just recently started playing open amateur events against men. And I've done quite well in a couple of those as well. The thing is, the path now is obviously, there's a number of ways you can take. You can turn professional is one way, or you can choose to go and play college golf in the United States. The level that Jayden's playing golf at, he's definitely gonna get a full scholarship to the United States if he chooses to take that. Probably to a very top university. There's already quite a few looking at him already. Jayden is part of the Golf RSA national squad now, which is the top 22 guys in the country that are in the same squad. So they're funded by a very famous billionaire actually in South Africa, whose name is Johan Rupert. So he looks after that squad. And that squad is probably the ones that they've identified with the most potential in the country in terms who are potential superstars for the future for South African golf. So Jayden's in that squad. And once you're in that squad, you know, a lot of doors open, and universities in America start looking at the players who are in that squad. So there's a chance that he'll probably go and play top level college golf in America, and then from there turn professional. There's no doubt Jayden's gonna be a professional golfer. That's what he wants to do, you know, and he set his mind very young. When he left Seychelles at 12 years old, you know, about 3.5, 4 years ago, he said that's his dream, and he's got the talent and he's definitely got the work ethic. He works extremely, extremely hard. Doesn't go to a normal school. He's homeschooled, purely because he spends so many hours on the golf course every day training, gym work, psychology work, as well as swing work on the course. So in total, it's about 4 to 6 hours every single day around golf. But why is he competing under the South African flag? Well, obviously, I mean, I had a South African passport, so when Jayden went there, he had a choice, really, in the beginning. But then once you make the Golf RSA national squad, you're pretty much representing the country on a national level. So they're putting a lot of finances behind you. They're putting a lot of support. They're giving you logistical support. And they pretty much expect you to sort of fly their flag now because, you know, you're representing the country. They're financing you now. So that's at an amateur level. Obviously, when he turns pro, he'll have a decision to make. Yeah, well, obviously, I wouldn't be doing or would have done what I've done without them. They obviously take me to practice every day. They take me to school, they help me with school, they help me with golf. And especially my dad takes me to all my competitions and even caddies for me in a couple of them. and my whole family in general. It wouldn't be possible without them, yeah. Mersi pour ou ki'n swiv bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm SBC.